Chib sk'oplal mu xtal te boch'o chmakuane. Ep me svokol ta xk'ot te boch'o chtale. Ja' lek ak'o xchuk ta snuk' molino ton chba sjip sba ta muk'tanab. Jech ak'o mu sts'ues te boch'otik chutike. K'eloma aba te jo'oxuke, me avermano la sta smul ta atojole, pajeso. Me la sutes yo'ntone, ch'aybo te smule. Me jukun velta ta k'ak'al la sa' smul ta atojole, jukun velta xtal ta atojol xtal yalbot. Ta jsutes ko'nton me xie, ch'aybo te smule. Ak'bonkutik ep xch'unel ko'ntonkutik. Oyuk jech ch'unel avo'nton te k'uxi sbek' mostasia li'i, stak' xavalbe te sicómoro te'e: Bulan lok'el, bats'un aba ta muk'tanab, me xavute, ta me xch'unbot. Me jo'oxuk oy ach'amalik ta xchabi te vakaxe, k'alal tsutal ta yabtele: Chotlan ta mesa, chavut? Mu an jechuk chavalbe: Chapanbun te jve'ele. Lapo yan ak'u', ak'bon tal ba'i jve'el, ts'akal to chave'e'uk, mu an jechuk chavalbe? Ta van xavalbe: Kolaval te ach'amal, k'alal la xch'unbot te amantare? Chkaljone, mu'yuk. Ja' nix jech e'uk te jo'oxuk k'alal ach'unik spasele, xi chavalik. Mu jta jtukutik te ch'amalilankutike. Te k'usi ba jpaskutike, la jpaskutik. Bat Jesús ta Jerusalén, ech' batel ta Samaria, k'ot ta Galilea. Och batel ta jun chutek lum lok' talel 12 viniketik tsakbilik ta k'aal chamel. Jech nom la sva'n sbajik. Jesús, chanubtasvane k'u xabaninkutik. Batanik, ba ak'a aba ta k'elel yu'un te paleetike. K'alal yipal xanavik batele, pokbilik otik. Jun xa no'ox yisut talel bu ikol ta chamele, tsots la yich' ta muk' te Diose. La spatan sba ta lum ta yok te Jesuse, la yalbe koliyal, ja' jun samaritano vinik. Me mu lajuneboxuk la tajik pokele? Te balunebike, bu oyik? Mu'yuk boch'o sut talel tal yich' ta muk' te Diose, ja' no'ox te boch'o mu'yuk slumale. Likan, batan, te xch'unel avo'ntone laj xa skoltajot. La sjak'ik te jfariseotike bak'in to xtal ta ventanilvanej te Diose. Jech laj yal: Mu'yuk svinajeb k'alal xtal spas mandar te Diose. Jech ta x-albatik: Te pasel ta mandar yu'un Diose oy xa ta atojolik. Ta sta yorajil chak'an chak'elik te snich'on te vinike y mu xataik ta k'elel. Chavich'ik alvejel, k'elik li'i, k'elik teje, mu me xabatik y mu me xat'unik. Ja' jech te k'uxi sak sevul ta stzan ta xcha'jotol xokon te vinajele. Ja' me jech ta xta sk'ak'alil te k'alal xtal snich'on te vinike. Ta x'ech' ep svokol, ta xbaje te boch'o yan sts'unbalike. Ja' jech k'uxi k'ot sk'ak'alil yu'un te Noe, ja' nix jech tal euk te snich'on te vinike. Ta xve'ik, ta x'uchbajik, ta xnupunik y chak' sbaik ta nupunel. Ja' jech xipas spasik o k'alal och ta s-arka te Noee tal te epal jo'e jech yilajinatik yu'un. Ja' jech te k'uxi k'ot ta pasel yu'un te Lote. Yipalik ta ve'el, ta uch'bajel, ta mambajel, ta chombajel, ta ts'unbajel y ta va'anel na. K'alal jilok' talel ta Sodoma te Lote, ja' o yal talel epal k'ok' ta vinajel te bu kapal ta azufree y jech yilaj skotolik. Ja' jech sk'ak'alil k'alal xtal te snich'on te vinike. Te k'ak'ale te boch'o oy ta sjol snaje, mu xa me stak' xba yich' talel te k'usi lek oy yu'une. Te boch'o oy ta xchobe mu xa me sut talel euk. Julesoj me ta ajolik te yajnil te Lote. Te boch'o ja' no'ox tsak' te slekil skuxlejale ch'ayel me chbat. Te boch'o chak' k'usi xch'ay yu'une ta me sta skuxlejal. Chkalbuxuk ava'yik, oy chim va'yelik ta tem ta ak'ubaltik. Te june la yich' ik'el batel, te yane la yich' ik'el komel. Chim antsetik moj chjuch'unik. June la yich' ik'el batel, june la yich' ik'el komel. Oy chibik oyik ta chomtik. June la yich' ik'el batel, june la yich' ik'el komel. Chojemtasvane'e, bu chk'ot ta pasel e'e? Bu chk'ot te abek'talike, te ta stsob sbaik euk te xiketike.